dhruim. Ciamar a tha sibh? Is mise Seumas mac Anndra 'ic Dhaibhidh 'ic Iain 'ic Alasdair 'ic Iain 'ic Uilleim 'ic Alasdair 'ic Uilleim 'ic Alasdair. 'Ic Uilleim 'ic Alasdair. Chan eil mòran dem sheòrsa air fhàgail. An tè seo. 'Ic Uilleim 'ic Alasdair 'ic Uilleim. Mo bhoiler suit. Mo ad agus mo bhòtannan. 'S e deagh outfit a th' ann. An uair sin, bidh mi a' dol sìos an staidhre agus a' faighinn mo bhracaist. Agus an uair sin, 's e siud a bhios mi a' fàgail airson an latha. Uaireannan, chan eil mi cinnteach dè nì mi leis an latha. Ach 's e a' chiad rud gum bi mi a' gearradh fiodh sa ghàrradh. Gach latha bidh mi a' nigheadh mo ghluais airson seinn aig a' Mhòd ann an 2018. Às dèidh dhomh sin a dhèanamh, thèid mi a choiseachd. Tha e an-còmhnaidh math mo charaidean fhaicinn nuair nach eil càil eile agam ri dhèanamh. Agus às dèidh latha trang mar sin, tha mi a' dol air ais dhan leabaidh, agus 's dòcha uisge-beatha no dhà. A Sheumais 'ic Anndra 'ic Dhaibhidh 'ic Iain 'ic Alasdair 'ic Uilleim 'ic Alasdair 'ic Uilleim. Dè th' ann? Nach eil fhios agad? Cò th' annad? Carson a tha thu san seòmar-leapa agam? 'S e neach-cruinneachaidh a' Mhòid a th' annam, agus tha mi an seo airson an duais agad. Seo ma-thà. Tha thu ro fhadalach a-nise. Crìoch a' chiad earrainn. A bheil e ro fhliuch no ro ghaothach a bhith a' coiseachd a-muigh air Ghàidhealtachd? Uill, seo an rud dhut. 'S e treadmill an t-ainm a th' air, agus 's e fìor dheagh thrioblaid a th' ann. Faodaidh tu coiseachd airson uairean agus uairean, agus às dèidh sin, mionaid no dhà eile. Deagh phractice airson nuair a tha daoine air do thòir. Tog a-nise airson dà chaora agus aon chearc. Tòisich an dàrna h-earrainn. Dhìochuimhnich mi nach b' urrainn dhut gèile a losgadh le buille-airm àbhaisteach.